Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Para penonton yang dihormati, Pertubuhan Kesehatan Sedunia WHO masih saja terus memberi amaran bahawa wabak COVID dijangka tidak akan berakhir dalam waktu terdekat, dengan kebanyakan negara disifatkan sebagai baru di tahap awal pertempuran, dengan korban kematian pula masih terus meningkat, dan sehingga setakat ceramah ini dilakar sudah menghampiri angka 200.000 juta jiwa. Ini makanya menurut rata-rata pendapat, dunia mestilah bersungguh-sungguh memeranginya, bersedia bertempur dengan wabak yang berbahaya ini. Tetapi muncul pertanyaan, memerangi atau bertempur dengan apa benda? Atau bagaimana cara kita berperang atau bertempur itu? Walaupun semboyan memerangi wabak sudah dipakai, namun belum jelas cara memerangi itu wujud, melainkan yang baru nampak ialah setakat taktik bertahan defensif atau mengelak dari dijangkiti. Itu sahaja. Selebihnya kita belum nampak lagi sebarang cara melawan atau memerangi itu. Ini dapat sama-sama kita lihat di dalam web WHO yang antara lain membutirkan cara-cara bertahan atau mengelak itu seperti berikut. 1. Menganjurkan kita supaya menjaga kesihatan diri. 2. Menganjurkan kita supaya sentiasa membasuh tangan dengan cecair beralkohol atau dengan sabun dan air yang dianggap boleh membunuh virus-virus yang mungkin ada pada tangan. 3. Menganjurkan kita supaya sentiasa melakukan penjarakan sosial sekurang-kurangnya pada jarak 1 meter atau 3 kaki di antara seseorang dengan seorang yang lain yang ada batuk atau bersin. Kerana titisan cecair yang tersembur daripada orang batuk atau bersin itu berkemungkinan mengandungi virus. 4. Memperingatkan kita dalam perkara menyentuh mata, hidung, dan mulut. Kerana tangan yang menyentuhnya itu boleh membawa virus. Tangan yang tercemar akan memindahkan virus kepada mata, hidung, atau mulut, dan seterusnya masuk ke tubuh badan, membuatkan orang sakit. 5.
menganjurkan kita supaya mematuhi etika batuk dan bersin yang betul dengan menutup mulut dan hidung dengan tisu dan kemudian membuang tisu itu ke dalam tong sampah yang bertutup. 6. Menganjurkan kita supaya cepat-cepat ke doktor kalau demam atau batuk atau sukar bernafas. 7. Menganjurkan kita supaya menetap di rumah kalau tidak sehat. Dan 8. Menganjurkan kita supaya mematuhi arahan yang ditetapkan oleh pihak berkenaan kesehatan. Jika kita perhati baik-baik dari anjuran-anjuran ini, tidak ada walau satu pun yang berunsur ofensif atau melawan atau memerangi wabak itu, melainkan semuanya baru di tahap defensif atau bertahan atau mengelak sahaja. Kecualilah barangkali kalau sudah ada vaksin yang boleh mengubat wabak itu, maka barulah unsur melawan atau memerangi itu nampak dapat dianggap wujud. Tetapi hingga sekarang vaksin belum ada lagi, maka artinya dunia kita masih sahaja baru di tahap bertahan dan mengelak. Inilah kenyataan yang wujud buat masa ini. Namun, khusus bagi kita orang-orang Islam, walaupun vaksin biasa belum ada, belum wujud, tetapi vaksin ketuhanan, insya-Allah kita sudah punya, kita sudah ada, sedia ada dalam tangan. Jadi, di samping kita turut menunggu vaksin yang diura-urakan, sedang diusahakan, ayo, mari kita konsisten menggunakan vaksin ketuhanan yang kita sudah ada itu. Sayang dan rugi kalau kita tidak menggunakannya. Wahai saudara-saudara umat Islam di mana saja, mari sama-sama kita menggunakannya sementara menunggu vaksin biasa yang bakal dihasilkan. Apakah ia vaksin ketuhanan itu? Ada dua. Satu namanya sedekah dan dua namanya doa. Tidak syak lagi, dua-dua ini adalah vaksin ketuhanan yang boleh diyakini mampu untuk menolak dan melawan coronavirus. Alhamdulillah, Brunei Darussalam, saya kira sudah dan sedang menggunakan vaksin yang hebat ini. Mengapa sedekah dikatakan vaksin yang boleh mencegah dan merawat penyakit? Memang begitulah kata agama kita. Ingat, apa-apa jua ajaran agama adalah ia benar belaka. Bersedekah adalah perkara yang dianjurkan oleh agama. Rahsianya tersendiri. Di antaranya ialah untuk menolak atau mencegah apa jua perkara yang kita tidak ingini. Sila sama-sama perhatikan
hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, as-sadaqatu tasuddu sab'ina baban minassu. Hadis riwayat At-Tabrani. Artinya sedekah itu menutup 70 pintu keburukan. Dan ada lagi riwayat lain, artinya sedekah itu menolak atau mencegah 70 bala, sekurang-kurangnya bala penyakit sopak dan kusta. Jadi di sini dapat kita bayangkan, kalau bala atau penyakit itu datang daripada Allah karena bersebab Allah murka terhadap manusia yang melakukan dosa, maka dengan sedekah ada harapan bala atau penyakit itu akan hilang atau sembuh disebabkan murka Allah telah padam dengan berkat sedekah. Siapa yang kata ini? Bukan siapa-siapa, tetapi adalah Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri yang membawa berita ini. Sila sama-sama kita camkan sabda baginda, inna sadaqata la tudfi'u ghadabar rabbi. Hadis riwayat At-Tirmizi. Artinya, sesungguhnya sedekah itu adalah memadam murka Tuhan. Murka Allah padam karena sedekah. Subhanallah. Ya, kalau bala atau penyakit itu berpunca dari kemurkaan Allah, tidakkah bala atau penyakit itu juga akan hilang atau sembuh setelah padamnya murka Allah itu? Allah Maha Pengampun. Allah Maha Pengasihan. Sebagaimana Allah menyukai orang-orang yang bertaubat, maka Dia juga amat-amat suka kepada orang-orang pemurah yang bersedekah. Sehingga sebagai tanda suka Allah itu, satu sedekah akan dibalasnya dengan 10. Bukan satu balas satu, bukan. Tetapi satu balas 10. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, man jaa bil hasanati falahu asyru amthaliha. Surah Al-An'am ayat 160. Tafsirnya, siapa yang mendatangkan atau memberi atau bersedekah satu kebajikan, maka bagi orang itu akan dibalas dengan 10 kali ganda kebajikan yang sama. Nah, sebagaimana karena sukanya Allah kepada sedekah, sehingga satu sedekah dibalasnya dengan 10, maka demikian itu juga karena sedekah, bala dan penyakit akan ditarik dan disembuhkannya. Begitu rahasia kekuatan sedekah. Ya, sedekah adalah kuat, malah amat kuat untuk menolak bala dan menyembuhkan penyakit. Ini bukan saja untuk penyadap kata, tetapi ada sandarannya, saudara. Sandarannya dalam agama, betapa kuatnya sedekah itu. Sandaran itu ialah berupa sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang agak panjang. Boleh kita rujuk kitab Tuhfatul Ahwadi yang mensyarahkan Jami' At-Tirmidzi. Kita sebutkan sahaja di sini terjemahannya. Dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda,
Setelah Allah menciptakan bumi, maka bumi itu bergoncang. Kemudian Allah menciptakan pula gunung-gunung, diletakkannya di atas bumi, sehingga gunung-gunung itu menjadi kokoh, menjadi pasak kepada bumi. Maka para malaikat amat mengagumi akan kedahsyatan atau kekuatan gunung-gunung itu. Lalu mereka bertanya, "Wahai Tuhan kami, apakah ada lagi di antara ciptaanmu yang lebih dahsyat, yang lebih kuat daripada gunung?" Menjawab Allah berfirman, "Ya ada, yaitu besi. Besi lebih kuat daripada gunung." Bertanya lagi malaikat, "Wahai Tuhan kami, apakah ada lagi yang lebih dahsyat, yang lebih kuat daripada besi?" Menjawab Allah Subhanahu wa taala, "Iya, iya ada, yaitu api. Api lebih kuat daripada besi." Bertanya pula malaikat, "Wahai Tuhan kami, apakah ada lagi lain yang lebih dahsyat, lebih kuat daripada api?" Menjawab Allah, "Ya ada, iaitulah air. Air lebih kuat daripada api." Bertanya terus malaikat, "Wahai Tuhan kami, apakah ada lagi yang lebih dahsyat, yang lebih kuat daripada air?" Menjawab Allah, "Ya ada, yaitu angin. Angin lebih kuat daripada air." Bertanya terus malaikat, "Wahai Tuhan kami, apakah ada lagi yang lebih dahsyat, yang lebih kuat daripada angin?" Menjawab Allah, "Ya ada, yaitulah anak Adam yang bersedekah dengan tangan kanannya, sementara tangan kirinya tidak mengetahui." Pengarang kitab menghuraikan, maksud anak Adam kuat karena sedekah adalah kekuatan itu berpunca dari kekuatan sedekah itu sendiri. Sedekahlah yang sebenar-benarnya kuat itu, yang mengalahkan segala kekuatan yang lain-lain, meliputi mengalahkan kekuatan gunung, kekuatan besi, kekuatan api, kekuatan air, dan kekuatan angin. Semuanya itu kalah belaka, kalah oleh kekuatan sedekah. Turut menguatkan lagi hadis ini, ialah hadis lain bermaksud sedekah tidak dapat untuk dilangkahi oleh bala. Maksudnya bala tidak mampu untuk melangkahi sedekah. Sedekah adalah hijab atau pendinding kepada bala. Tidak kira sedekah itu banyakkah ia ataupun sedikit, semuanya berfungsi sama sahaja mampu untuk mendinding dan menolak bala. Malah bukan bala dunia sahaja, seperti bala coronavirus, bahkan bala akhirat berupa azab neraka juga mampu disangga, ditolak oleh sedekah. Karena itu Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita dengan sabda baginda, "Ittaqun nara walau bisyiqqi tamrah." Hadis riwayat Muslim. Maksudnya, takutlah kamu kepada api neraka dengan bersedekah walau setampik buah kurma. Artinya di sini, walau sedikit manapun sedekah itu, ia adalah tetap mampu untuk menjadi penyelamat, hatta penyelamat daripada api neraka. Begitulah hebat dan gagahnya sedekah. Bahkan saudara,
Sedekah bukan setakat untuk menolak bala bencana dunia dan akhirat sahaja. Bahkan secara khusus sedekah juga disifatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai obat penawar kepada penyakit melalui sabda baginda yang berbunyi, dawu mardakum bis sadaqah. Maksudnya, obatilah, rawatlah pesakit-pesakit kamu dengan sedekah. Subhanallah, sedekah juga obat segala penyakit, dan sudah tentu tidak terkecuali juga penyakit taun seperti wabak COVID. Tentu kita ingin tahu atau ingin melihat kalau ada contoh orang yang sudah sembuh dengan sedekah, ada ataupun tidak? Jawabnya insya Allah ada. Mari saudara, mari kita pilih contoh itu dari seorang yang hebat, seorang perawi hadis sahih, Al-Imam At-Tirmidzi rahimahullah. Beliau ini pernah sakit sehingga murid-muridnya naik risau. Kalau imam ini terus-terusan sakit, maka murid-murid itu akan ketiadaan guru untuk mengajar. Sedangkan mereka murid-murid ini benar-benar ingin untuk meneruskan pengajian. Mereka takut terputus pelajaran kalau Imam At-Tirmidzi terus-terusan sakit. Lalu salah seorang daripada murid-murid itu mengambil inisiatif berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Rab, isbihi li'annahu yu'allimuna al-ilm. Wahai Tuhan kami, sembuhkanlah dia, Imam At-Tirmidzi, guru kami, karena dialah yang mengajar kepada kami ilmu. Demikian doa murid ini sudah pun berlepas kepada Allah, memohonkan kesembuhan bagi guru mereka, Imam At-Tirmidzi yang sedang sakit. Selepas berdoa itu, pada malamnya si murid ini bermimpi bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam mimpi tersebut, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada si murid, "Akhbir imamaka Tirmidzi an yahfira bi'ra ma'in fi makanin la ma'a fihi liyashraban nasul ma'a." Maksudnya, kepada si murid, engkau beritahu imammu At-Tirmidzi supaya bersedekah dengan menggali telaga di tempat yang tiada ada air, supaya orang ramai dapat meminum air. Sebaik-baik sahaja si murid terjaga, dia melonjak kesukaan dan tanpa menunggu siang terus bergegas memberitahu Imam At-Tirmidzi akan berita mimpinya ini. Di pihak At-Tirmidzi pula, sebaik-baik sahaja menjelang siang, beliau tanpa bertangguh terus mengupah beberapa orang untuk menggali telaga di tempat yang memerlukan air. Si murid meneruskan ceritanya dengan bersumpah berkata, "Demi Allah, sebaik-baik sahaja memancut air, keluar air daripada perut bumi,
maka Allah telah sembuhkan Imam At-Tirmizi. Demikian itu hebatnya sedekah. Benar-benar ia hebat dan benar-benar ia obat. Dan malah benar-benar ia berkat. Dan tanda keberkatannya itu apabila kita buat, kita bersedekah, maka itu tidak akan mengurangkan harta. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma naqasa malun min sadaqah." Hadis riwayat At-Tirmizi, artinya tidak kurang harta kerana sedekah. Sedekah juga perkara agung. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sadaqatu syai'un 'azim." Maksudnya, sedekah itu satu perkara agung, lagi suci dan mulia. Kerana itu, Sayyidatuna Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila beliau itu hendak bersedekah, maka terlebih dahulu benda yang hendak disedekahkannya itu dilumurnya dengan minyak wangi supaya berbau wangi. Orang bertanya, "Wahai Fatimah, mengapakah puan berbuat yang demikian ini?" Menjawab Fatimah menjelaskan, "Li'annani ada'uhu fi yadillahi qabla an ada'ahu fi yadil miskin." Maksudnya, mengapa saya melumur dahulu benda sedekah itu dengan minyak wangi? Karena saya sebenarnya meletak benda itu, benda sedekah itu ke tangan Allah terlebih dahulu sebelum saya meletaknya ke tangan miskin, ke tangan si miskin. Para penonton yang hormati sekalian, sungguh cantik jawaban Fatimah ini. Artinya, beliau itu sangat-sangat mengagungkan sedekah karena beliau juga tahu bahawa Allah Subhanahu wa taala sendiri mengagungkannya. Mengapa kita tidak? Sekarang kita berada dalam bulan Ramadan yang mulia. Di dalam bulan ini terdapat pelbagai kelebihan. Di antara kelebihan itu ialah kelebihan orang bersedekah di dalamnya. Dalam satu riwayat, siapa yang menyungkaikan orang berpuasa, pahalanya adalah sangat besar, yaitu seperti memerdekakan hamba dan diampunkan dosanya. Berkata para sahabat, "Wahai Rasulullah, bukan semua kami ini mampu untuk membukakan atau kata kita menyungkaikan orang berpuasa." Menjelaskan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah memberi pahala kepada siapa yang membukakan orang berpuasa walau dengan seteguk susu atau sebiji buah kurma atau sekali minum air. Sementara baginda menyambung lagi, siapa yang memberi makan sampai kenyang orang berpuasa, diampunkan dosanya dan diberi dia minum oleh Allah dari haud atau telaga Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga tiada lagi dia akan dahaga selepas itu, dan kemudian Allah masukkan dia ke dalam syurga. Dari riwayat ini menunjukkan betapa besarnya pahala bersedekah dalam bulan Ramadan. Para penonton dan pendengar yang saya hormati, selesai kita mengenai vaksin pertama, yaitu sedekah. Sekarang izinkan pula saya
untuk beralih kepada vaksin kedua, iaitu doa. Ya, doa. Doa juga tidak diragukan adalah sangat-sangat kuat untuk melawan wabak. Mengapa tidak? Bukankah Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri telah menyifatkan doa itu sebagai senjata? Sabda baginda, "Ad-du'a silahul mu'min." Hadis riwayat Al-Hakim. Maksudnya, doa itu senjata orang beriman. Nah, bukankah setiap apa yang dinamakan senjata itu sifatnya kuat? Kalau tidak, ia bukan senjata. Jadi saudara, pendekatan Brunei Darussalam mengutamakan doa untuk memerangi wabak coronavirus adalah pendekatan yang tidak boleh dipertikai. Lebih-lebih lagi pendekatan ini bertambah berkat apabila raja kita sendiri dari awal-awal lagi telah menekankan tentang doa itu, tentang kepentingan doa itu. Dua titah perutusan khas baginda mengenai wabak ini ada menyebut doa. Malah baginda sendiri di dalam titah perutusan itu berkenan melafazkan doa. Dan bahkan berikutnya dalam titah perutusan menyambut Ramadan pula, baginda juga telah membuat satu kejutan mengingatkan kita semua tentang doa qunut nazilah yang tidak dapat dibaca di masjid pada hari Jumat. Mengapa ia tidak dibaca dalam mana-mana sembahyang fardu 5 waktu? Dengan ini jelas betapa prihatinnya baginda raja kita terhadap doa. Memang doa adalah penyelamat, bukan pembinasa. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La ta'jizu fid du'a'i fa innahu lan yahlika ma'ad du'a'i ahadun." Hadis riwayat Al-Hakim. Maksudnya, jangan kamu lemah atau kurang atau malas berdoa. Sesungguhnya doa sekali-kali ia tidak membinasakan seseorang. Ya, doa. Doa adalah penyelamat, bukan pembinasa. Karena itu, kalau berdoa, kita disuruh supaya bersungguh-sungguh. Berdoa dengan hati yang benar-benar ikhlas dan khusyuk. Bukan setakat menadah tangan, tetapi hati kita liar, tidak bulat kepada Allah. Bukan. Allah hanya suka kepada orang-orang yang bersungguh-sungguh mendatanginya dengan doa. Ini ada diterangkan oleh Nabi kita juga dengan bersabda, "Innallaha yuhibbul mudihhina fid du'a." Doa. Hadis riwayat Al-Baihaqi. Artinya, sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bersungguh-sungguh dalam berdoa. Mengapa? Memang sepatutnya begitu. Kita mesti bersungguh-sungguh dalam berdoa. Adat orang berhajat dan meminta, mesti dia bersungguh-sungguh. Tidak boleh sambil lewa sahaja. Lagipun perlu diingat bahwa doa itu adalah perkara agung. Dan yang dituju pula untuk menerima doa itu ialah siapa yang berpangkat maha agung, Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, orang Islam jangan lupa ini. Mari kita rebut peluang selama ada hayat
untuk berdoa dengan bersungguh-sungguh kepada Allah, untuk berdoa dengan bersungguh-sungguh kepada Allah. Kita banyakkan doa. Sesungguhnya Allah suka dan tidak ada halangan untuk mendengarnya. Bahkan kalau kita tidak berdoa, Allah murka. Allah murka. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu, "Man lam yas'alillaha yaghdab alaihi." Hadis riwayat At-Tirmizi. Maksudnya, siapa tidak meminta, siapa tidak berdoa kepada Allah, Allah murka ke atasnya. Mengapa Allah murka? Mengapa Allah murka? Karena orang yang tidak berdoa itu adalah orang sombong. Dia menyombong kepada Allah. Dia tidak selesa menyebut Allah. Dia tidak ceria menyebut Allah. Adakah patut menyombong itu? Menyombong kepada Allah? Tidak patut, tidak patut. Tetapi yang betulnya, yang patutnya, yang mestinya, kita wajib merendah diri, menadah tangan sentiasa berdoa kepada Allah. Berdoa dan terus berdoa. Ya, jangan sekali-kali menyombong itu. Contoh orang sombong dengan Allah ialah Fir'aun laknatullah alaih. Fir'aun ketika hampir tenggelam di golong ombak, dia berteriak-teriak meminta tolong kepada Nabi Musa alaihi salam, bukan kepada Allah. Dia berkata, "Aghithni ya Musa. Aghithni ya Musa. Tolong aku wahai Musa, tolong aku wahai Musa." Ucapan ini diluahkan oleh Fir'aun sebanyak 70 kali minta tolong kepada Nabi Musa alaihi salam. Tetapi Nabi Musa alaihi salam tidak dapat menolongnya. Maka berfirman Allah kepada Nabi Musa memberitahu, "Ya Musa, laqad istaghatha bika 70 marratan falam taghithu. Wa izzati wa jalali law istaghatha bi marratan wahidatan lawajadani qariban mujiba." Wahai Musa, si Fir'aun telah meminta tolong kepadamu sebanyak 70 kali. Namun engkau tidak dapat menolongnya. Demi kemuliaan dan kebesaranku, sekiranya si Fir'aun ini berseru meminta tolong kepadaku sekali sahaja, nescaya dia mendapatiku adalah hampir untuk memperkenankan permohonannya itu. Berarti di sini Allah Subhanahu wa taala masih sahaja bersedia menunggu, masih memberi peluang kepada Fir'aun untuk menyebut namanya Allah. Tetapi Fir'aun ternyata terus menyombong, tidak mahu mengiktiraf kewujudan dan kekuasaan Allah. Dan karena sombongnya itulah dia terus mengunci mulut, tidak mahu berlafaz memanggil atau menyeru Allah, "Aghithni ya Allah, aghithni ya Allah, tolonglah aku ya Allah, tolonglah aku ya Allah." Tidak. Dia hanya mahu sekadar menyebut atau memanggil nama Musa sahaja sebanyak 70 kali. Sedang kepada Allah walau sekali tidak. Padahal jika dia memanggil Allah meminta tolong sekali sahaja, tidak perlu 70 kali, Allah akan menolongnya. Begitu pemurah dan pengampunnya Allah.
walau terhadap penjahat besar seperti Fir'aun. Jika si penjahat ini mahu tunduk dan bertaubat kepadanya, Allah akan dengar. Kita manusia jangan mendabik dada sebagai orang pandai, sebagai orang kuat. Ilmu kita sebenarnya cuma tuma. Cuma ibarat tuma dibandingkan dengan ilmu Allah. Ini tergambar dalam firman Allah sendiri, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Surah Al-Isra ayat 85 tafsirnya. Dan tidak kami berikan kepada kamu ilmu, melainkan cuma sedikit sahaja. Ini betul. Kalau kita manusia ini memang cukup pandai atau sangat pandai, sudah tentu saudara, coronavirus tidak akan sampai melangkaui masa beberapa bulan sehingga kini. Tetapi kenyataannya, pemilik gergasi teknologi dan gergasi ekonomi pun masih gagal, belum dapat menghasilkan vaksin, dan malah lebih teruk lagi dimamah oleh wabak ini. Jadi mana ilmu kita yang tinggi itu? Mana teknologi kita yang canggih itu? Dan mana ekonomi kita yang hebat itu untuk menghasilkan vaksin melawan wabak? Di sini nampak dengan jelas hakikat tentang kuasa Allah. Jika manusia jujur, tentu saja mereka mudah menerima bahawa segala sesuatu itu memang berada dalam genggaman Allah semata-mata. Hanya Dia jua yang berkuasa mendatangkan penyakit, dan Dia juga yang berkuasa menariknya semula. Hanya dengan izin dan kehendaknya sahaja kita para hamba ini akan dapat menghasilkan vaksin. Dan jika belum ada keizinan itu, maka selama itulah jalan akan terus tertutup. Maka disinilah kelebihan kita umat Islam. Di samping kita boleh saja turut sama-sama menunggu kehadiran vaksin biasa, tetapi di tangan kita juga sekarang sudah ada vaksin ketuhanan yang namanya doa, Malah bukan satu ini sahaja, bahkan ada dua saudara. Satu lagi telah pun saya sebutkan di awal-awal tadi, yaitu sedekah. Dua-dua ini, doa dan sedekah, berperanan sama mampu untuk menolak dan menewaskan bala, termasuk bala bencana wabak, insya-Allah. Di dalam ceramah saya siri kedua, saya telah menyebut bahawa wabak coronavirus adalah ia qada dan qadar daripada Allah yang telah ditentukan olehnya. Setiap qada dan qadar itu tidak siapa pun yang dapat menolaknya. Tidak siapa pun dapat menghalangnya. Tetapi menurut Nabi sallallahu alaihi wasallam, kecuali doa. Hanya doa sahaja yang mampu untuk menolak atau menghalang itu. Sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, la yaruddul qada'a illa du'a. Hadis riwayat At-Tirmizi. Tiada apa atau tiada siapa pun yang boleh menolak qada kecuali doa.
Alhamdulillah. Sebagai merista perkara yang baik juga, negara kita Brunei Darussalam dan masih sahaja terus mengambil dua-dua vaksin ketuhanan ini. Khasnya semenjak Brunei turut dilanda oleh penularan wabak. Dan jutaan syukur serta puji kehadrat Allah Subhanahu wa taala karena Brunei dikurniakan keadaan luar biasa berbanding di tempat-tempat lain di mana jangkitan wabak di negara ini sudah berada di tahap sifar, kosong semenjak lebih dari seminggu kebelakangan ini. Ini tidak syak lagi adalah satu rahmat daripada Allah. Sedang kalau kita melihat di tempat lain, masih sahaja mereka bergelut dengan jangkitan dan kematian. InsyaAllah Brunei Darussalam akan terus menggunakan vaksin ketuhanan ini tanpa ada limit masa. Mengambil kira ia memang pakaian Brunei Darussalam dan juga sebagai mematuhi galakan Allah untuk terus berdoa. Jangan berhenti dari berdoa walaupun kiranya bencana sudah sirna, sudah hapus, namun berdoa tetap diteruskan, tetap menjadi pakaian kita. Kita sedia mengambil pelajaran dan peringatan daripada beberapa ayat Al-Quran. Surah Yunus ayat-ayat 22 dan 23. Dan surah Luqman ayat 32. Ayat-ayat ini menceritakan perihal manusia. Apabila mereka itu mendapat nikmat, mereka akan gembira bersukaria. Kemudian apabila mereka didatangi bencana, mereka akan berkeadaan takut dan membanyakkan doa. Berdoa kepada Allah, memohonkan rahmat keselamatan terlepas daripada bencana. Tetapi apabila mereka sudah diselamatkan oleh Allah, lalu mereka berubah sikap, lupa dan berhenti dari berdoa, bahkan melakukan durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita orang-orang Brunei Darussalam hendaknya jangan kita berperangai seperti perangai kelompok manusia yang digambarkan di dalam Al-Quran ini. InsyaAllah kita akan tetap merendah diri kepada Allah. Jika berhajat, kita akan tetap meminta kepadanya. Kalau kita sakit, kita minta disembuhkan. Jika kita didatangi bencana, bencana itu kita minta supaya ditarik balik. Kalau nikmat yang datang, kita bersyukur dan minta ia dikekalkan. Ini kita buat. Kita buat dengan merendah diri. Dengan mengaku kita ini adalah lemah dan banyak berdosa. Adalah sangat bagus. Kalau kita berpeluang juga mendekati orang-orang saleh, kita minta mereka itu mendoakan apa yang baik untuk semua. Tahukah kita saudara, perkara seperti ini malah pernah dibuat oleh orang-orang yang hebat. Contohnya, yang paling hebat Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Apabila baginda itu hendak turun ke medan jihad menghadapi musuh, baginda tidak lupa untuk mengumpulkan orang-orang tua, orang-orang dhaif, lemah, dan orang-orang sakit untuk berdoa sebelum baginda berangkat ke medan jihad. Baginda bersabda kepada orang-orang ini, "Inna qadimuna 'alal jihadi fas'alullaha lana
ay yansurana. Inna qadimuna 'alal jihad fas'alullaha lana an yansurana. Kami terpanggil untuk keluar berjihad, maka berdoalah kalian kepada Allah untuk kami mendapat pertolongannya. Lihat saudara, sedangkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menggunakan pendekatan merendah diri, meminta doa, meminta didoakan. Contoh lain, pada suatu hari Amirul Mukminin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an keluar berjalan-jalan di dalam kota Madinah, ditemani oleh para sahabat. Tiba-tiba beliau ternampak seorang kanak-kanak lelaki. Lalu beliau pun pergi mendekati kanak-kanak itu sambil tunduk merendahkan badan kepada kanak-kanak dan berkata, "Ya bni, is'alillaha lana an yarhamana." Wahai anak, wahai kanak-kanak, berdoalah kepada Allah untuk kami, supaya Dia Allah merahmati kami, mengasihani kami. Kelakuan Umar ini diperhatikan oleh kawan-kawan para sahabat yang menemani beliau. Lalu para sahabat itu berkata, "Ya Amiral Mukminin, atas'alu ghulaman ayyad'u Allah laka wa anta ahadul asyaratil mubasysyirin bil jannah." Wahai Amirul Mukminin, adakah patut, adakah layak bagi Tuan meminta kepada kanak-kanak untuk mendoakan Tuan kepada Allah? Sedang Tuan siapa? Sedang Tuan adalah seorang dari 10 orang yang digembirakan dengan syurga. Allahu Rabbi. Bagi para sahabat ini, Umar dilihat, Umar dianggap tidak patut, tidak layak untuk merendah diri kepada kanak-kanak, minta didoakan. Berdasarkan siapa Umar? Siapa Umar? Umar Amirul Mukminin dan seorang yang telah dijanjikan surga oleh Allah. Tetapi apa jawaban Umar? Mari sama-sama kita lihat. Inna hadzal ghulamu lam yablughil hulum wa lam yajri alaihi al-qalam fadu'auhu mustajab. Maksudnya, kamu dengar, kata Umar, sesungguhnya bukankah kanak-kanak ini belum baligh, belum akil baligh, belum lagi berjalan kalam untuk menulis dosa dan pahalanya? Bukankah begitu? Di mana orang macam ini doanya adalah mustajab. Cantik jawaban Umar. Tetapi para sahabat tidak nampak ini. Begitulah. Begitu gambaran orang hebat yang arif. Yang arif tentang doa mustajab. Nabi SAW memilih orang tua, orang lemah, dan orang sakit untuk berdoa. Karena orang-orang jenis ini dikasihi dan dikasihani oleh Allah. Ya, Allah kasihan kepada orang tua, Allah kasihan kepada orang lemah, dan Allah kasihan kepada orang sakit. Makanya Nabi kita Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam memilih mereka itu untuk berdoa karena doa mereka diyakini tajam, diyakini mustajab. Tetapi kita orang biasa kurang nampak ini. Kita orang biasa kurang nampak ini. Dan karena kurang nampak itulah kita mengabaikan orang tua, kita mengabaikan orang lemah, dan kita mengabaikan orang sakit.
untuk minta didoakan. Kita tidak bersikap seperti Nabi menghargai mereka, khusus untuk berdoa dalam perkara berdoa. Begitu juga kita kurang nampak harga kanak-kanak. Kita kurang nampak harga kanak-kanak seperti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu nampak. Karena itu, karena kita kurang teringat dan kurang nampak itulah, kita tidak teringat untuk meminta atau membawa kanak-kanak berdoa. Kecuali yang kita cuma nampak sahaja, ialah orang-orang dewasa belaka. Maka beruntunglah orang-orang yang memahami perkara ini. Kerana di rumah ada ibu bapa atau ada datuk nenek yang sudah tua-tua untuk diminta berdoa. Iya, mintalah mereka berdoa. Ma, pa, to, nenek, doakan supaya wabak coronavirus berakhir. Mintalah supaya kita semua ini selamat. Khasnya, mintalah raja kita selamat dan negara selamat. Kan hebat ini. Kalau ada itu bukankah hebat? Bukankah cantik? Kalau kita buat, maknanya kita sama dengan Nabi, mengikut sunnah baginda, menghargai orang tua. Begitu juga, di rumah kita ada kanak-kanak, ada anak, ada cucu. Hari-hari kita bawa mereka berkumpul di tempat sembahyang. Kamu dengar. Ikut bapa, ikut mama berdoa. Aminkan. Atau kita ajar mereka melafazkan doa yang mudah-mudah dan kita mengaminkan. Kalau ada ini, kita sudah boleh dianggap seperti Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an dalam memburu doa mustajab melalui kanak-kanak. Bukankah begitu? Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.